Jumuri on Ndizi TV yakerendete kutubwatia nasi nechinga gichiringo kwariania SMS mangana aito yense yemo yabona margoba ekaronka girduna nigo usense merduna litukulia onigo lyalengeri toereru kabisa kwarure kanisa na abande nigo bagendete kwariga nigo cyase litukulia ange bagochi gosasima igo na irili bali abene ukwaria ni SMS yiga ekiagera na mange na kwaria ni ria ito gusangireirie koruria gakete goikabone na manga gorakana ime na isko ya Gusii anasi county ya Kisii lituko lero barai awan nekura sorongo rwa Gusii nigo waikirana hasegeti kerikia Gusii studies in Nyamira Bishop Joseph Mairura amona barai banda abo waikirana senseme indo chikuna inariba kwana ase enseme inande lero lituko riri aba watani gose abanyanyimbo bali asikiyombekeli omurai bwensanyara kawe dispandi osokerusoro banyara bakobeku biara anene bachikwerera nari bamanyete ase komochu wanyara bakomajwa kuna mbaikira ni ibintu bitaikiranite bya ase serikali gose asikiyombekeli Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chose Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito ichochira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii nigo bono yakene kirundekerene nego kurondera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Sabo kwa bera bono aso goturubana kwemitamba ke okurinde nairanire indingo mayina rya twagosangiri kuria kete gwika bone okonyora na goteruna ekarato gukora mangana maya ni ngo koire kumurekera na kumayana ninki gekoirera enga ya sarika igogenderera gutuma ujumbe yao gwetera sinambira siskini ya gurabu ayengerekie kumanyete gekoirera enga ya sarika ine ekarato gukonyora na gostokonyora na gikuragense yemo nenusu ya bono marwa kurinde tianda kwirwika sense media mangana maya ekarato kubaterana na Joshua utakurwa sense meri yomonu we manyererio na kwaria ndia senjera ya bene Eliane Brighton Makoli Umugabana we county ya Kisii Simba Baurarati ni gabona alireira yonete asomo yega wa matanga ya mo asensemeri ya motonto igotoka sensemo ya basi ni gabona teruna ni gabekire miroberi ya bene kwene kuno bokoreri ko jibore kwene kiwa obuya ase county ya Kisii umurikito Vincent Nyanja ni gatware ni roboti urwa senjera yobogare Niliwacha kwa rais lakini lazima nainche keronkuru wabisintige ekenyorokere moyo Numu gavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati gakobeka tene nimero beli ya ego cha sabamenyi bwe county ya Kisii kaukona kurwa sensemo ya mutonte bunge ya bobasi asomo yego mu bwa matanga arati ni gago cha kurobo koriria sebonsi asekolenda abuli ya basaye gwetoma amrabe tipiki bibonsi nkoro stole esakeli yabo nabarubu babe bantu yabangina mokumia usumuni mborobo ketoja koleta gwebyombe tumura akane abana bagende school nkubye kande shilingi milioni 20 asegusiyengima okonya baga kabalya bagotu gosena barabu monto bwate myaka 70 80 gosena ikemia banyago tusere
wachibese cyo torose tubakonye kubagakira kinyumba abasaya bakibara lazima bakoromo ito kwagakira musaye moke enyumba ukuno koleta gentoke obuoro abasaya ntegitenge ki ebiyombe bibiri tubaye kibesa banyaye gutumya nonye naboni gamukiro burayo botangani bwe county ya Kisii ane no botumekyo bwe kibesa che county county ena ikorro county ekwaora kende nkeyo ime kutoa kane mishahara ya milioni 420 abantu mbakora riziki mbai mundo yomo abwate chi account ikesongera nga one ID number ika produce chi pin 192 iko mundo yomo na boranyo gakora mishahara ya abantu 100 na gento ebikone ebinene lakini na amwiri na inchi na atene na terengaki lazima ndosi Gusii yaite ebengia asinkwana ya yarati ni galigeti komesia Gusii anane county ya Kisii okoboki ochi factory ngati yemirobiri yaye amatuko 48 koru ngapisha kubigaba nganchire monge mitinyi 3 ebintu lazima bichange na igwa matoke naga neri ali town tubate mpaka factory ya matoke ya avocado abantu bamintu bali munya gusmeka matoke nyasmeki naende toitokole collection igaiga ya chabugolia ibaga ikwenda Nairobi ibrese factory area arosi no ane crisps arosi na amaru bali abalebi bali mwanja amaru ali moga nigo chinga kiecha rurogo kurogo tindiko cha sabaro kiwa bali batari go cheskuru na gote yabune serikali ya nigo yabekire nsemo chibesa chechibasari bana onde mwenzi otareka miaka 18 umuntu wende kutoke secondary lazima atoke umuntu wende kutoke primary lazima akore atoke twabeke chibesa chimilioni supplementary chile milioni 150 ikatubikite mpaka chicho operation cheki basa sababu tiyo erabe nga mwana tage ekyo getikalete bono no kuroli bago chasomo governor we county ya Kisii korana ali arekiranie inse yemetinye 3 ko reporter ya Ndizi TV korumotontobo basimeye county ya Kisii editina ninchenkuru kwa Vincent Onyancha ayibano naro mugabana we county ya Kisii anena ya kwante litkuligoro konda se litko lero mugabana chisimbarati na ikirana segeti kya Gusii stadium anena somo yega bogo chengere miaka 35 yobokoreri inse ya Bishop Joseph Mairura asesimba atebya menyi be county ya Kisii kwene kibuna none keroba ikira sama chinyagitali ekeroba anyoremari amarioga aborire ba kesimi gosekwa ko roboti go chia sabatere be county ya Kisii ekerosimba aina kibuna mariogo ni gobona aruru aisainu ya chinyagitali ao ase county ya Kisii. Na naomba sasa, najua watu wengi wako na namba yangu ya simu, usinipigie simu tafadhali, wewe niandikie. Ukienda hospitali yoyote kama hakuna dawa, wewe tuma message ile, nitauliza madaktari, kwa sababu system wika angalia kama hiyo dawa iko, ni nani alipewa hiyo, ndiposa tusimamishe ule wizi unafanyika. Kitu kimoja, Bishop, hii uwanja ili ua la kukimbia liko 5,000 square meter running. Uweze amini, katika zile document ambazo zilikuwa zinalipwa, huu uwanja watu walikuwa wameongeza 2,000 square meter running. Nimesimamisha huo wizi. Wale ndugu zangu nimesema wasikamatwe kwa sababu haijalipwa. Ukienda hospitalini hapa mambo ni maovu sana, lakini mimi kama Simbarati, kwa mkono wa Mungu, tukishirikiana na vyombo vya madola, tutahakikisha kwamba tumeleta usafi. Ase chinga kechechu mugavana Simba niganyaraga kobori abana siasa bonsi wetanga kokwana gose kokwanira mangana boda se county ya Kisii ekerate abuna erene serikali yaye nigebete mirobiremia koja sabana boda bonsi ase county ya Kisii. Mtu yoyote, mwanasiasa yote,
asiingilie mambo ya bodaboda. Bodaboda wako karibu na mimi sana, na nataka kwamba tusaidie wale wana bodaboda, lakini katika hiyo hali there are few wale ambao wanaendesha pikipiki sub county wakuje town, hakuna biashara itafanyika. Bishop, utasikia kelele nyingi, tunafungua barabara, tunahitaji mji wetu. Kama mheshimiwa Machogu na Osoro watakubali na mimi nikubali, tulete zile pesa nusu trilioni. Nigo wana bodaboda kurwa sensemo ya mugumo ime ya nyakoe samatuko alibosiba ukwana bodaboda kurwa senseme iyo ikiagera babacha keirie kiganche kyo na kuboterana na bana bodaboda abandu muri keto cyo sport amisi na bataroboturu asenjera yobekirano Liokone kiabuna abonchore na babwatani abe sekta bodaboda banyane ko bagwikirania amaganyo ye serikali Nigobono ababwatani abu anene kuru muchonya koe imeye stage yomogumo banyane go chamo na kwene kinga babwatanire na go chakia bene nyakoe omogumo Transporters Cooperative Society ayango batekana no mwanya kirogo bwa stage eyo Boniface Onsongo Ero niko tuwa sangerekane aiga buna bana bodaboda usindwa esako yeito tuigendereri buna indwa bana bodaboda Egento kende na rero ndo abwate omokutano gwo kwa pisa base twabere to kolibu kibeza sama tukata li masini ni abasaba na bawti ko bente ne je stage akerobora iboko chikoera na akeroboko chikocha twalonchire sakere officially twigule biya omogoko monene twanyara ko batoko sangana bagaka baiga omaite ko gwatania bagaka plus bijana buna ntuna beko bega senko Ekerenga ekenene giesake yo nukubareta amo ababwatani anene imena isiko ye sekta ya bodaboda koene kinga banyara ko bakobekirania ebesa yabo imea sikiganja yira nyara ko baenekelia anene okwegenderelia kwabo bwakira lituko gati yabo okwene kinga nabaro bachire ko bakwenyorera enibelie koena nwa na serikali ikorwa buna Hustlers Fund Ikabono ekerenga gitegetangani totuarogo totuare sako abambera abamanyire ngambaro rase system ya NTSA batwareje nando abwate amatikali apara ngaitenga inaro muganda gento giakabere ndotagete twekonye twimoki biashara kwa mfano bona asela funding gochere asela fund yo president una yatebeta igoro yatetenga kuika bantu bebekamo Abange bababwatani abu ba bodaboda nigo bagokeire anene getambo kirekyo kenyare ko bagikoirwa na barai ba stage yo naboigo kubagania abange banyara ko bagwesokia elinde babwatane amo iliko gendereria asubugima bwabo ndara magenda na nene korente sako twegene tenga neje gotokonya guchindo na nto batoko bwatera na butanza because jama ni chavere kurumaya gagaiga totanya korona no more wastage lakini goetre jama ni oitonsongo egasi akore negasi akore kana no kole stage nyinge obo maya nento bwati program ngabune yega Boigo asomoyega bwelitikolia rero nonyara ko bagokubareta anene abagaka abanyare ko bagokonga ase miaka ilio kwenekenga banyare ko bakwenana obosemia uchia ase abagendia vestage yo na kwenekenga banyare ko bakoganyana amangana nugo taigwana gwensi koranyare ko okwenekigwa ase stage yo narudenga okoma goita stage buna bagaka ngatoteme na ende kurenda bana abaitu bakorre yaki yao na batakire uyu watu mujando na bakoreta store kwikara twanya kwana twaro mujando twanya kwana abonchoreria abo boigo ba bodaboda nigo baganirie abarai kurwa ese constituency yo ya Kitutu Chache South anene omochumbe bwa enseme yo Anthony Kibagendi anyara ko bagakorwa subwango na koenekia buna epare ye kurwa asomogumo uchia echiro ya marani yanyare ko bagiko moram ira chiko bagekoenekia obosombi baranyara ko bakorekana asenchira yo boraisi na mono pare yare rumano ene pare ene skuru njire bokima nyagitari nero amekuru bale binyoro mbali batali kwenyara buyego twala basabu mweshimiwe tanto nikabageni atubekara mora mutanya gwetera tumaite serikali kwe bangere Omo seneta bwe county ya Kisii Mumonyonga nigo bona nyarirega kuboria
abarai bonsi bari bachorirwa ase ose bachoretwa ase county ya Kisii kubakorera abamenyi b'enseme iyo ose be county ya Kisii na Nyamira emirimo ekiagera emirimo nerera nyale gekoba amabaga ande yogochorwa gojesa matuko alebosio gaya kwa naye kerekerana ase umuyiga bwogochengera emyaka 35 ase geti kya Gusii Stadium eyekeranwa na Bishop Joseph Mairura. Bali ba minto mo mwakeru tichukura mpogo kamole after 6 months yo mogo konko erule ansa kwa gati chiskuru chibese moko uje chipara le machipara chibese je chibasari morwese chiskuru motarwe tibintebyo mogo choro beg you na ije na bomo agirende ngani mbwate kando mugaka Bishop kina akere 20 na ichibinde mbiro manyete bona moje mokorera abantu egasi nari barabasike Oigo umubunge osauti mugirango yoikirana ase omoroberi oyo nigo anyara gakoboria abarai bonsi korwase county ya Kisii amo niri Nyamira gochamo eri gokorera bananchi bebosa abamenyi bechi county echu amagendero asate abuna ere nigaochikubwatisia abarai bande koreta amagendero ase ensemo ya Gusii. With people and negotiate. Mahali makosa iko tutekebishane ndio tuweze you know this too much complaint. Waziri wa education vile anaenda kukuwa waziri na tutakupitisha. Tafadhali mimi nakuambia mbele ya hawa watu wote ile kitu hatutakubali ni kiburi. Osoro yuko mimi nitakukataza ukileta kiburi hapa mimi nitakukataza kwa microphone. Na ukifanya kazi mimi ndio nitakuwa wa kwanza kusema tick. Usema na mimi ndo gaji. Yes, so that we serve people. Mheshimiwa Simba nilikwambia last time tumikia watu Kisii County watu wanaumia. Kabisa, juzi niliona vijana wa bodaboda wakilia. Wewe enda uongeleshe keti na wao. Lugha ya bodaboda sio viboko. Lugha ya bodaboda ni kuketi chini na wao kwa sababu wao ni mababa za watu na ni mandugu za watu. Alafu waambiwe rekebisha hapa, fuata hii njia, waachana na hii njia. Fuata hii, waachana na hii. So that we are able to mitigate all the situations zetu za Kisii County na tuweze kutengeneza county yetu salama. Ase jinga kiejo soro nigakira mugusimbie mono ase ogwa kajikura chaeta somorembe eburaburu etabetoro ase begate abuna egesaku kyo Gusii nigokira chikonyore biruge binge koru ase serikali ya Kenya Kwanza soro oyiboigo oromo majority chief whip nigate biruna serikali ya Kenya Kwanza nigira chikonyora Gusii na kumwe biruge ebyo ase county ya Nyamira amo na Kisii. Ntebe ngambu ya mono sana Gusii asomorembe twatwarenga kie ya siasa tobagire bia mona sa abarai mo atochorera kirase ochakera igurari vakanse lakini mbadebe na ngambu ya mono bali mo antegererete na rero mo ntegerere na akabatebe mono ngosoro na kamuisia gasini rero na ndi ambatebe ntobwato mo waziri ga okorokwa Ezekiel Machogu nkonya waratole na GPS isa toga Gusii egendo getanya korokanaga nkonya waratole CCS nyamoko nakwanaga korunot mogirango ogatenga kurunyambira baranyora kende nonya naye unochite skulu byaigo tomanyete na boranyona ro PS naye bogocha bwana buya tara buya onchoke jiregetega era yambira tonyo ro PS Kisii County tonyo ro PS to balance unatwanyorire kuruga alia Mheshimiwa Ezekiel Machogu twanyorobo CS asesema ya Kisii Central twe karakari twanyorobo PS kurugucha obone kurunyamira egera to balance gusiengima abasubati bali bagoja bamenta abana ekero umugako banyarire kagusira nigobono banyarire bagukurerwa anene nagotabuna ekero banyorira abana abo mbatakire kuri kamarieta yabasaja bali baba abana abo ayo kaneda yo no muchibu bwe location ya Nyacheki bituriske muntu oyibono tebune serikali nigo ya semiria basubati abubuna mbakolika amarieta ya Nyagusira ekyara Nyagusira takoboka nande awo musubati oyo omwana. For example, rero iga umugako osirira mu muromoke utigiro musubati obwata abana batatu ekera atigira abana batatu maremo okure otinde kiru ekera akure musubati onando nyorira abana bande korwai orusiko
bana bari mbari koro kuba maremu gose mwanta ibate igina some tibu abana bari baruete siko iko bari katatori omwe abakorete ki maigura bangina moja monjande abana bari bakorusiko kumorokanga omwana akoro kuna tatori omwe abakorete ki omonyorete toiwananire inero nabwate na akorire Ekara wanto gusuka gojibosio aba ekamati eri ya choretu gose kamati yebunge eri ari kubaringo uri abawasiri bari bachoretu no murayibwense Dr. William Ruto ni gori tukori arero bagenderane gikarekyo asaba wasiri bari bachoretu ao baikirana enseme kurende ekiarenge gyokogokye gose kyogujani ase kamati eyo nekero oyo choretu achikoba ase umuriki ibwe abawasiri masi wanja wanyana kawate abuna ere na ale tayare mono gochikona chumusara oye ekero araigu ribagerio kurende abarikora ekikarekyo ne bayichane ngane iyo kero babolibuna obogima barobwe bogendete gokonga kurende na kimasi eragote abuna achikuna chwa umusara. But I have been in public service all these years, and this indeed represents a growth opportunity for me over the years, and given the kind of investments that we have made as a family, I am able to make the adjustment in order to take this role. Moving to the second question, to disclose the location. Chair, point of clarification. Yes, Janet. Chair, now could we say that under this difficult economic situation in the world, and in Africa, and in Kenya, this is the only nominee in the world who is ready to take a pay cut? Uskabosio habamenyi korwa series yani gobono banyarire bakomboria umurai bwense Dr. William Ruto kumunyoro mu bunge obochon waruge oyo obekire biara gosonyara kago siekerwa korengana nekina kimubwateranitie korengana barabo nigo bateberuna waruke nigalengo mosani o Dr. William Ruto oyibono ro murai bwense asebono bamobolirie kunanyare gako nyora oseka konyora chingaki na kumugorera waruke ekiagera nigo bachageta monere asensemeri ya gesiasa ritukorero nigo bakorokorobekana asebono banyara bakuboli okuboli okwo. Mheshimiwa John Waluke, yeye ndiye founder wa UDA Bungoma. Yeye ndiye alileta Mheshimiwa Ruto hapa Bungoma. Na wakati alimleta hapa Bungoma, Mheshimiwa akawekewa kesi akapelekwa kotini. Tunauliza President Ruto ya kwamba imefika wakati arudishe mkono na ajilie rafiki wake Mheshimiwa John Koi Waluke, kwa sababu kama ingekuwa Mheshimiwa Waluke, UDA ingekuwa Bungoma. Tunaomba ajiliwe, arudi nje, afuatilie kesi yake katika koti ya rufaa na apate haki yake. Mheshimiwa Meja sio mwizi. Mheshimiwa Meja alikuwa mfanyabiashara. Mheshimiwa Meja anazingiziwa. Igo chiabutugire jida Cameron Gebere na inya sense ya moya bono maragoba andabunongo ikomweli wa mangana itama ya yense ya mone ngubona genda kubati mirobirito ya Ndizi TV nero bwansuma Gusii nigo gutumukake okore niko kwira ninde asomoroberi bobosera bwenga anekarato chikumerana na Bishop Charles Saboke karato chikwanda igoro ingi keko sarienga gose ningi ayo maide gekoreta enka ya turubana yogendera gutuma uchumbe yawe wetera se namba era se skini ya ura we karoto tebina aya ningi ine ningi omanyete gekoirenga yasareka ayo nato jokwanda seka kerebo sikonde yona na gekoraga chinse so cyabono botuko no chikomera na John Kebati asomoroberio bwa amangana maya na ndama yokwera ikasomoroberio we keumbu se ritko lere goto macha kuma bwate kyara nigabwa tabagani abo bakabise karwa jokwanda mangana ao anene alengete obokorari ina mangana development gose amagendro ase county ito ya Kisii amo niri Nyamira osasensi ito ya Kenya gona otebiri na John Kebati ikoraga chinse stongo koretera mangana maya amayo kwero ikasomoroberio we kiumbu korende jotiganda asiba macha kema kwirana no mogenero na studio karato kwanro muroberio bobosera bwenga oyongonya sense meri munwe manyererio nigakoro kwa Joshua uta no yone kibona marieta amariogi ne chibicha gochera senjera ya bene betronira mukeira Nigeria ne Brighton Makoli.